Cheqaq k'anchaywan luz y verdad. Iskay suwa atuqmanta willakuy. Cuento de dos zorros ladrones. Kunan p'unchay kay iskay suwa atuqmanta willakuyta qankunaspaq mast'arimusaq. Uyarichis. Huk kutinsi iskay atuqkuna yarqaymanta wañu p'itiyllaña huk wasiman chayasqaku. Huknin atuqsi wayna kasqa, huknintaqsi machuña kasqa. Chay wasi ukhupiqa askhas wallpakuna kasqa. Hinaspas iskaynin atuqkunaqa llapan wallpakunata wañurachisqaku. Ichaqa manaraq mikhuyta qallarishaspas machu atuqwan wayna atuqwanqa kay hinata rimasqaku. Ama huk p'unchayllapiqa llapanta mikhurapusunchu. Kunanqa asllata mikhusunchis, wakintataq paqarinpaq puchusunchis, nispas kuraq atuq nin. Ichaqa wayna kaq atuqñataqsi kayta kutichin. Mana, noqaqa kunan pachan llapan atisqayta mikhusaq. Paqarin kutimunaypaqqa uywayuqpas chaypi kashanman, hinaspa huk k'aspiwan q'asuspa wañuchiwanman, nispa. Chay rimasqanku qhipataqa sapankankus mikhuyta qallarisqaku. Chayqa wiksananaywansi wayna atuqqa wañurapusqa. Ancha askhatas mikhurusqa. Paqaristinqa machu atuqñataqsi chay wasita kutisqa. Yarqaqtinsi puchusqan wallpakunata mikhuyta munasqa. Payqa wallpayuq pakakusqanta mana yachasqachu. Chaysi mikhuyta qallarishaqtin pakakuq runaqa lluqsiramuspa k'aspiwan q'asuspa machu atuqtaqa wañurachipusqa. Chaypin wayqiykuna panaykuna kay willakuy tukukun. Wayqiykuna panaykuna kunanqa chunka tapukuykunata kutichinaykichis. Imamantan kay willakuy? Hayk'a atuqmantan kay willakuy? Imatan kay atuqkuna wañuchiranku? Maypin kay atuqkuna wallpata wañuchiranku? Mayqin atuqmi llapan wallpakunata mikhuyta munaran? Wayna atuq imawanmi wañuran? Mayqin atuqmi ñawpaqta wañuran? Imawanmi machu atuq wañuran? Qan, mayqin atuqmi kawaq? Chay llapan tapukuykunata wayqiykuna panaykuna chaninta kutichinaykichis. Ichaqa ama qheswa siminchista rimayta qunqankichu. Nuqawanqa tupananchiskama.